Ici, la voix. Vous avez reçu un message. C'est tout pour le moment. Eh bien, salut à toutes et à tous, c'est Mister Basgo et aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo. Et là, en l'occurrence, c'est une vidéo un petit peu spéciale car beaucoup de potes à moi m'ont demandé « Tom, comment fais-tu tes bruitages ?» C'est tout simple, vous allez sur votre Play Store et vous tapez Zedge, Z-E-D-G-E. Une fois que vous avez tapé Zedge, eh bien, vous l'installez et cette application vous sert à avoir des fonds d'écran, excusez-moi, donc des fonds d'écran comme Star Wars, Dragon Ball Z ou n'importe quel autre fond d'écran. Vous tapez ce que vous voulez dans la barre de recherche. Si vous voulez des fonds d'écran d'iPhone, eh ben ça vous mettra des fonds d'écran d'iPhone. Si vous voulez des fonds d'écran de basketball, ça vous mettra des fonds d'écran de basketball. Et ensuite, si par exemple vous voulez eh bien des sonneries ou des notifications, eh bien soit vous sélectionnez sonnerie directement et vous tapez dans la barre de recherche eh bien Dragon Ball Z si vous voulez des sonneries Dragon Ball Z, et je ne vais pas vous faire tout autre exemple parce que ça ne sert à rien. Une fois que vous avez tapé Dragon Ball Z, ça vous affichera plusieurs possibilités. Fond d'écran en premier, sonnerie, notification, jeu, ainsi de suite. Si vous voulez des fonds d'écran, comme je vous l'ai dit, tapez fond d'écran. Mais nous, ce qui nous intéresse, c'est les notifications et les sonneries. Donc si vous voulez des musiques, vous tapez les sonneries et ça vous mettra des musiques de Dragon Ball Z. Ensuite, si vous voulez tout simplement des petits bruitages, comme je fais moi, par exemple, ça. Et tout simplement dans les notifications, c'est là vous tapez Dragon Ball Z, notifications, et tout simplement vous aurez toutes sortes de notifications comme la téléportation ou plein d'autres choses comme le Kamehameha, comme je peux vous faire le bruit maintenant. Donc voilà, c'est tout simple. Vous avez juste à aller sur cette petite application pour faire, par exemple, un Kamehameha, comme je viens de vous dire, pour vos vidéos YouTube, ou tout simplement, vous pouvez l'utiliser en notification ou en sonnerie, comme vous voudriez faire. Vous faites comme vous voulez. Donc voilà, c'était une petite vidéo pour faire une réponse à mes amis, mais pas qu'à mes amis, à vous, chers abonnés. Et si vous n'êtes pas abonné, ben faites-le. Donc voilà, c'était une petite vidéo assez spéciale pour des réponses à mes potes et à vous même qui regardez cette vidéo. Si vous ne connaissez pas cette application, et ben maintenant vous la connaissez. Donc voilà, c'est tout simple. Vous allez sur votre Play Store, vous tapez Zedge, je vous le répète, Z-E-D-G-E, et vous l'installez. Et après, vous faites comme vous voulez. Sur l'application, il y a toutes sortes de fonds d'écran. Il y a même quelques jeux, je crois. Il y a des notifications, peut-être pour vos bruitages, ou même vos notifications tout simplement. Des sonneries pour vos sonneries, ou alors des petites musiques que vous pouvez mettre dans vos vidéos. Donc voilà, cette vidéo touche à sa fin. J'espère que tu m'auras kiffé. T'auras kiffé ce petit indice pour les bruitages. Donc n'hésite pas à commenter juste ici, à liker juste ici et à t'abonner juste ici. Allez! Ici, la voix. N'hésite pas à t'abonner et à liker. Peace! C'est tout